Khumulwngo Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni murti ni je sengsa, abo bai kwlaimani, asole tamni bai bai kwlaikha, abo todonto khaiwi nainani nichi dorkar. Jodi bai kwlaikha khe tamni bai bai kwlaikha, karon khoroksa MDC thangwi saka, nugwi saka, abo logro jogro wng tongkha hinwi. Asol khe abo swnam tini aswk rwthini da abo asole thik mote khailiya, prosasonik gaphiloti ni bagwi da abo hai wngkha. Naki abono kunu duskritikari bono swbaikha. Jodi duskriti swbai tongkha hwnkhe bono prosasonik todonto khai, police todonto khai, kothor sastini bebostha khaithung, chini dabi tongnai. Aro ei ghotonani tibro chwng asole ninda khainani kunu basa kwrwi. Are Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni murti aswk rwkha, thik ase, kaham no wngkha, bono to ahai khaiwi swbaijaknai ba prosasonik gaphiloti ni bagwi abo logro jogro wngwi bai kwlainai ahai tongwi manya. Ang purnango todonto ni dabi khaio ADC prosason theke ebong police prosason borok todonto khai prokrito dusi jara khainai, jara swbainai khe swbainai, prosasonik gaphiloti ni bagwi jodi logro jogro wngwi jodi bai kwlaikha hwnkhe oi khetre no prosasonik todonto khaiwi borokni kothor tamnai sastini bebostha khaithung. Ar ei ghotonani tibro ninda janogo, jara swbai tongkha hwnkhe borok sompurno omanobik, nindoniyo kaj khaikha, khomahin nindoniyo kaj borok obo khaikha, obo khainani thik ya. Kajei jara khainai borokni sastini nichi dabi khainai. Abo ottonto dukhojonok. Khumulwng hai headquarter o ei dhoroner ghotona abo to ekebare onobhiprет. Jodio er age din bo gari khungsa bokhokjakha hinwi nugo. Aboni age bo bibhinno o jaga o tamnai CAA ni andolon khaina thang tini bo Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni murti o kokjakha. Ei somosto ghotona to ottonto nindoniyo ghotona. Abo wngnani thik ya. Tei Khumulwng jaga wngkha abo, abono chwng tibro ninda.